e fai ma tufuga aao o le aufaigaluega. A o le matou tiute lea, o le faaauau o tiute o le aufaigaluega. Mea lea le paia e o le tatou nuu i lenei ituaso, e avea au e fai ma sui o le aufaigaluega ou te tuuina atu ai le tatalo i luga o lenei tugamau, ona lagomau ai lea o le susuga i le Toeaina i lona nofoaga mau e tofa ai, e faatali ai lona matai i lena taeao faaauro e afio mai ai lo tatou Alii. Lo matou Tama paia e o afio i le lagi, e le mafaia e mea o le ola nei ona taofia lou finagalo, auā o lo matou tiute lea. Peitai, o lea ua mapu mai i le sa o lau auauna, o le susuga i le Toeaina Faauu ia Anaetonu, e lagomau i lona nofoaga mau ua uma ona saunoa i ai le aufaigaluega. Matou tatalo lea i lenei ituaso, ia faapena ona i ai lou aao e puipui mai ai i lologa o mafuie ma so o lava se vaega e faaleagaina ai lenei tuugamau. A o le matou tatalo e tofa ai, e faatali ai lena taeao e te afio mai ai ma siitia lau fanau faatuatua. Na matou olega lenei ituaso lo matou Atua, ia i ai lau faamanuiaga i si o matou nuu nei. I ai lou agalelei i tama o le nuu, ae le gata foi lea o le tinā faanoanoa ma le fanau. O uo, o au mea mamae, o paolo ma gafa tautupu o lenei aiga, ia i ai lau faamafanafanaga. Na matou tatalo lea lo matou Atua, ua matou ole ma valaau atu ai, ona o oe Iesu faafetai faafofoga mai. Amene. Ou te manatu o lea ua mautu atu le afioga ia Gae, lona olioliaga tumau. Ae leia lenei avanoa lelei e momoli atu ai le faafetai tele. Lau Afioga Misa, ona o oe o lea ua fai ma sui momoe, pei ona maua atu e faaauau le galuega sa faaiuina i Apia. Le lea, ia faafetai tele lava. Faafetai tele Misa. Ioe, tatou tatalo puupuu, ia ua tuuina atu ai le tino maliu o lo matou tama ia Gae i lona oliolisaga tumau. Ia ua faafofogaina e le Atua o tatou moomooga ma talotaloga o lenei aso, o lea ua matauina ua tali mai le Alii, ua oo i le siui o toe taimi o Gae. Faafetai tele. Liliu sa matou tala, le afio mai le nofo i Faaaloaloga le paia i le aiga Tauaaga ma lo tatou nuu, afio foi le aiga i Falevai, ia aemaise o le loaloa o lo tatou nuu. Faafetai, tai aiga, lau Afioga i le Faaaloaloga Gagai, Taitaifono, ia o lo o ua tapuai lava misa ma sila, ia a ua avea lau Afioga faaleo foi le Afioga masani a le paia i le aiga Tauaaga. Faafetai tele. Pei lava ona fai atu i le taimi ua fano, mai Apia seia oo mai i Sanogo, ia lea foi ua oo mai i tua nei, ia o lea lava e le o faafiti lava le tofa i aiga. Ioe, e le o faafiti lava le tofa i aiga. Ona o le a? Tausiga o le nuu e le faigofie. Tausiga o le nuu e le faigofie. Mea lea, a le tala lava e, ia alofagia e le Atua, paia i aiga, maua pea le tofa mai le Atua. Aua outou tiute fai, aua le nuu, le ekalesia, ia aemaise o le tatou nuu i ona tulaga e mamalu ai mea uma. Ia, o sa matou tala itiiti lea, ua alofa atu, ua alu foi le aso, faaaogagase, ia o le kalikali a se i maea lelei toe sauniga o lo matou tama le afioga ia Gae, ia lea ua mapu atu o ia i lona oliolisaga tumau, ia ae manatu, ia, tatou o lo o soifua pea, tatou te le ma silafia ma iloa ala eseese mai o faamai. Ia, maua lau tou tofa, maua lau tou tofa aua le tulaga o le tatou nuu ma le tatou feagai ai. Ia manuia lenei aso. Malo le malele, malo le saunoa i lau Afioga i le faaaloaloga Nae. Ia ua alofa atu ua alu le aso. Ia, saunoaga nai. E alo aua le faamoemoe i le aso. Lea ua e faafetaia le susuga i le faifeau ia Misa Faatau'i. Ie. Faapena foi so matou lagona. Taua foi aso faapenei. Ie. Faalogo ma le matau. Faamalo Misa ma le faletua. Ioe. Manaia le faalogologo. Faigofie na iloa o lo o i ai le faauuga a le Atua. Na ua faafetai atu le Afioga i le Faaaloaloga ia Nae, lau susuga ma le faletua, ia faamalo faafetai. Malo le faatinoina o outou faiva aua le Atua ma lana faaolataga. Nae, o lea ua e faafetaia le afio mai o nofo faaaloaloga, o le tama o le nuu ma lo tatou nuu. O le lagona lea, o le naunautaiga foi lea. Ioe, e ui lava i le eseese o tapuaiga, ae leaga e faigata o anae. Faigata o anae. O le mea foi lea e le faatamala ai tama o le nuu ma lo tatou nuu. O le lagolago ma le opogi, aisea? Leaga o le uso. Leaga o le uso, leaga o le paia o le aiga tauaana. O le mafuaaga lea. Faafetai i le saunoaga nae, o le lagona lena. Ioe. O le a foi sa matou taumafaiga, o le a se, afai ua le lava, le auau, ia faamalulu atu, molia malu i puega ma faamalulu atu, ia, na ou pau lava o se mea ua oo i ai le malosi, ia taumafai lava ia oo mai ma ia auai, ia i toe sauniga o le afioga ia Anae. Ia, alu ia Anae ma ni o tatou leaga. Ia, ia manuia lana faigamalaga, faamanuia foi le tina ia Faamanatu, ia maua pea lona malosi, ia lona lototele, ia aua le aiga ma nai fanau. Ia o le matou faamatalaga lea, ia manuia tele taimi o totoe o lenei afiafi. Soifua. Saunoa nai ae faapea ia faapuupuu atu se faamatalaga tatou afifio Sanogo le maota lea sa tatou i ai nei sa taoto ai lo matou tama ia pei e faigofie lena na tala atu a o tatou toe mafuta ai ia ona e faigofie lea lata ae le fale le ituā fale e aua se faaaloalo foi mo le tatou nuu ma le tou paia ia ona e taumamao tai i le mea sa tou talimau atu ai ma le faaaloalo. A tatou faia faapea, Ai. tau saunoa i tulaga faapea o le a taape ai loa i i. Leai, leai, leai. Alu ma le fiafia. Alu ma le loto tele. Ia, tofa gae, manuia lau malaga.